kaaloy, di asi pupring wala aloy mga kaaloy, exercise ta diri magkadyot mga kaaloy. Pawag paggawas ta singot mga kaaloy kay pawagtang ni sa diabetic. Goodbye diabetic na mga kaaloy, exercise na ta 3 times a week. Okay. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Okay, sobre kayang pubring wala aloy. Okay, ginhawa gamay. Ginhawa delpin. Okay. Okay. Aswata sa tamang kaloy. Syarog din mo wagtang diabetika. Okay, kondisyon tuhod magkaloy. Okay, another 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Okay, 11 rin kaya mga kaaloy. Ipahuway na.